juga guys. Kita hari ini jalan kaki ke kantor polisi Koban. Tapi kali ini aku langsung saja mau ingin keluar patroli. Karena perasaanku kurang nyaman untuk malam ini. Aku menggunakan motor ini aja lah. Lama tidak menggunakan motor polisi Koban ini. Kita arah mana ya? Oh iya guys, kita mungkin ke arah sekolah dulu ya patrolinya. Tapi guys, itu apa di depan sana? Kenapa ada yang menghalangi jalanku? Berani sekali. Wah, ini kan monster yang biasanya meneror kota Sakura. Ini tidak bisa dibiarkan. Dia ada berenam teman-teman. Dia ada berlima teman-teman. Kita harus menghajarnya satu persatu sepertinya. Kita singkirkan dia satu persatu. Hai monster jahat, kenapa kamu bisa ada di sini? Ini bukan tempatmu. Kamu sudah mengganggu aktivitas warga sekitar ya. Akan kusingkirkan juga kamu. Rasakan ini, pukulanku rasakan. Wah teman-teman, sepertinya tidak dengan pukulan saja dia tidak mempan. Kita harus menggunakan pistol kita teman-teman. Rasakanlah ini, katanaku. Rasakan, sepertinya dengan pistol ini tidak mempan, makanya kita harus pakai katana teman-teman. Rasakanlah ini katanaku. Ini sepertinya bosnya ini akan hancurkan kamu. Wahai monster jahat, sekali kamu membawa teman-teman ke sini, kamu akan hancur sebentar lagi pastinya. Rasakanlah ini katanaku. Tidak ada kata ampun untuk monster-monster jahat sepertimu. Sebentar lagi kamu akan hancur pastinya. Rasakan itu, akan kupukulkan satu persatu. Rasakan itu, rasakan. Wah teman-teman, ini bukan monster biasa, dia kempal sekali. Hahaha, polisi lemah. Segitu aja kemampuanmu. Akan kemasukan juga kamu ke dalam portalku sekarang juga. Gawat, tidak mungkin dia punya portal. Tidak, tolong.
Wah, enak memang guys di sini makanannya guys. Ini termasuk restoran andalanku juga sih kalau begini. Menjadi makanan favoritku ini guys, rica-rica. Oke, makananku sudah habis, waktu ini kita balik teman-teman. Kita balik jalan kaki saja karena kita tidak punya motor. Mobilku ada di bengkel, belum ku ambil teman-teman. Jadi kita jalan kaki saja. Hai, kenapa ada mobil di tengah jalan sana? Orangnya kemana? Wah, ini apa teman-teman? Kenapa juga ada monster besar sekali di sini? Wah. Jangan-jangan yang punya mobil ini dimangsa oleh monster ini teman-teman. Ini tidak bisa dibiarkan ini. Aku harus menyerang monster ini teman-teman. Kalau tidak, semakin banyak nasab anggota di sini akan dimangsa oleh monster ini teman-teman. Usahanya akan pancurkan monster ini. Akan kuhancurkan berkeping-keping. Apa kata setelah itu? Sepertinya tidak dengan giginya saja kita menghajarin teman-teman. Tidak juga sepertinya harus menghajar bagian matanya teman-teman, supaya dia tidak bisa melihat apa-apa di bagian sini. Tenang saja, aku akan singkirkan monster ini dari kota Sakura secepatnya. Akan kuberi ampun dia. Ini katanaku terbuat dari baja asli yang akan menghancurimu, wahai monster jahat. Rasakanlah itu, hahaha. Rasakan itu. Sepertinya badanmu juga harus kuhajar ini sepertinya. Rasakan ini, rasakan. Tidak ada kata ampun untuk wahai monster jahat. Kalau kamu tidak mau pergi dari sini, nyawamu akan hilang di tanganku sekarang juga. Rasakan ini. Rasakan. Kamu akan hancur. Rasakan itu. Rasakan. Hahaha, bentar lagi pasti kamu akan hancur. Tapi teman-teman, lumayan kebal juga monster ini. Ada apa dengan katanaku ini tidak mempan? Wah, gawat teman-teman. Ini portal apa? Tidak.
Ugh.